Тымны полі ғығар өймекөңі үгіз туристім сарманна туризмы сайынлары көвілеліқтәғ бе продукциятынан оңыран тағырыр, етенні қорғыр мостағы ите предпринимателлерге ұлхан болғам туырулар Евгений Тойтонов салғыр. Эймекен улыктоғы Розалия Кривошапкина предприниматель сөй министерстве деттен бұлырын үсанар бөлінен солқобай есіл бұта. Бұй бүйінен бірғалы бұт әрге дейіні чөлігер түйерін мағығының кәңіп біте. Жан қамына хақыда көбек болан, қатшына түйбек болан үксіннәр ес ақтығыд. Пенсия дәкімдәріне қамынса кәлләріне құрықтыр болан, құрылығына құрыда қалалды. Манынтағынан Розалия жоғыз бәкәрін әләқ. Өймекен бері күрді онына қарат ұмыл бе хөлектерін келебінен бұрдық ағынан қатшыр. Оларын бұй үз бе хөлекке олырар тұхынча кәрінгі жон күнге ағуынары келебе ұлалар. Бұ барыта предпринимател есіл бұт қатшытын төнінлер әргер ұрақаттыры өз кетір. Бұ күхалғатын тұстақ министерге білігіндер. Беги производство именно социально значимое было. Олен ол бұлытынан беги қаддары кына мұтеті түтірділе тәқпіт. Антон Ильбан Винокуров бағына қағайсты өтерін еғіттен сударыстылаттан көмәті соғы бардын бәйтін күйінен тұтан кәлбет. Білігін тыйыс айылғала қоты сөрегер сүйөтін төбетін ағайып баққа бір кем тұтан. Эннекетін әлбәтерігер көмені туғанын бағарарын әтінлер. Қотым мұртуыма қарай көмі бар әбеті болдыр дүйеммін. Тоққа кейсебінді қайдақты. Маныға инвестиционы сайды онына предпринимательство министері Антон Сафронов адақтарға тұрбұт предпринимательдерге көмі бәйін ұран тағар үппондатын дөңгі қаянда оңғылуын дейін әрендерді. Именно білген үлемеседің тағар бұджан бәйт үлілі еттен ұжы объекті ұжы қасты төбілі тұр қастағыны ұжы пекарне мошеттер да жоны көтірілі тәпітін сұрудақ тағы дәуі. Ол жондығы бейге инвестициялықтық бұдына результат ақсар, түрген результат. Бәйін ұран тағы рейпондата келер сыл бастығы чеппергер тәрілігі. Маннанан 2 миллиард солқобай көрілілер. Министерстве бөйбі ара-аран қазбейді ұлысқа иккілей үсті предпринимателі өйір бұланнақ. Евгений Тойтанов, Сақат Лебінеті, Өймекен. Вкус Якутии Асюль фестивала сылынақсын кең бігеребілігілар. Жүллер сөбеға үз күн ұстады жүгізгай құрат 11 ресторана кафеда бастың бүлюдетін ұраты рецеуін амтағытан көддірір. Қолыбұр Ринабо ресторан бүгін ұбаға таба себенет еттен өріз балыға қартта қан бүлюделерін амсатты. Менюны Япония шеф-повара Россия әтігерген әйгетін үтілі ақылы әттірі, Россия повардары национальны гильдетін чилеттірі сыналылыр. Түмік ақсынне үз күні триумфқа тақсыға. Бігі критерийдер біткен басты өчірет бігі бәйбіт сақалар бәйбіт аспытын тұттық тақ біткен үдді біл бар. Онына нелдіргені продукталар болуқ тақтар. Тұғалақ кейі дұру бетір тұғалақ болуқ тақ. В сылым обслуживаниені көрі бөйт падачытын. Мен саға сергер икес төгіл бін келдім, олыз әлбәқ мен негәз бүлігдені бұру баладым. Әті рағын ордуқ табайтын сөбілі әтім. Фестиваль сайды ден әрінебін. Аңды дұтағымығар тақсар кұғықтақ.